kamini tei kaisa kamio beraina thangtinio belai kheno last khe bui rohjaka jeng o mangpili mankha koimani baino chungno rohoka lukuni bwskango tumna bagui tamka angke bufayung modonjoy parao berainani thangmani boal khalini modonjoy parao phiaba a kamini lukurok bai bui belai kheno last khiklai rohjangma bai chukjaya nukhung belai kheno bigra khangra tabo saknani sudise rangpusa gri tei justice bo manya amon bagui hasteni khaganang maiganang lukurokni thani chubasu sanka buta खुलुमका जत्ता त्रिपास्तरनि लकुरनो हिंके तबो अनुखुनो आं no chalogo हिंके आनि फायुं बनबो आं लेखा पढ़िरो तंगमani बेंगालुरु 1 बछर तै तंगui हिंके तबो आनि मा बाबा संबो बुरिसु बुरा ang tong borona ba angno chalok tong kle aboni bagino tabo ani bufayung no modern je parani borok bugui rohaka lap thik khiklai हिंके abono Russia bai hospital telangmani orophano phariya gondosara telangkha gondosara bo pharilia हिंके oroni tai kulai telangai kisisa kok saimanka hornei tei salsal tongoi kisisa kok saimano हिंके bini bwsak onek dukhu manjak bwsak bufang bai bumani yak bai bumani modern je parani borok rok हिंके okra bai cherai bai khe asukjara khe bui rohaka ke tabo hinkhe kulai hospital phano kaham khe naimalia hinui sao baire rao silchar o telangdi hinui sao asukjara khe khalaika aboni bagui ang lukuthani ang kisa chubachu sanno hambai।